Nakup sa ginibong drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Sa headlines kan mga barata, Presidente Ferdinand Marcos Jr. pinanginotan ang launching kan bagong Pilipinas Servicio Fair sa Nabua, Camarines Sur kan nakalihis na Sabado. 2023 bar examination sa siyudad kang Naga natapos na kasudmang Domingo. Lalaking nagbakal pintura online na scam imbes na pintura ang laog, bye-bye. 7.4 million pesos na shabu na kumpiskar ka mga otoridad. Tulong sospek arestado sa Kanaman, Camarines Sur. Diyos marhay ng hapon. Ako si Mark Mendoza. Asin ako si Antoinette Eduardo. Kami ang sa indong tagapagatud, Bareta. Ginibos sa Banwaan kan Nabua, Camarines Sur ang launching kan bagong Pilipinas Servicio Fair kung saan bisita mismo si President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Aramon taman ang kumpletong detalye sa report ni Melvin Machado. Naging bisita kan probinsya nin Camarines Sur si Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa launching kang bagong Pilipinas Servicio Fair na ginibos sa Banwaan nin Nabua, Camarines Sur. Pinag-ibahan man ng Presidente ni na Governor Luigi Villaferte, 2nd District Congressman El Rey Villaferte, Rinconada Congressman Mix Villaferte, asin Iriga City Mayor Rex Oliva. Pinanginutan man kang Presidente ang rice distribution sa mga members kang 4P sa siyudad kang Iriga. Sa iyang mensahe, sinabi kang Presidente na mayong problema sa supply nin bagas, imbes dahil ang subot ini na iluluwas nin tama. Kailangan lumayo pa sa inyong pinanggagalingan. Ngayon po, nandito po kami upang magbigay naman ng tulong sa mga nangangailangan. Dahil alam po natin ay nagtaasan ng presyo ng bigas at sobrang taas ng presyo, kaya napilitan tayo maglagay ng price cap. Pero ang dami pa rin kulang, kaya ang dami pa rin kulang sa pag-distribute. Marami naman tayong bigas, hindi lang na ilalabas ng tama. Kaya hindi problema ang supply sa atin dito sa Pilipinas. Ay sabi ng Department of Agriculture ay mas malaki ang ani natin ngayong taon na ito kaysa sa nakaraan. Kaya sa production side naman ay nagiging maayos. Ngunit kailangan natin ayusin ang sistema mula sa pagtanim, mula sa pag-research and development, hanggang sa pagtanim, hanggang sa processing, hanggang sa distribution, marketing, hanggang sa retail. Kaya ginagawa po natin na ibinubuo natin lahat yan. Sana naman sa lalong madaling panahon ay makikita na natin at mararamdaman na natin yung pagbabago na yan na pinag-uusapan natin. Ito pong bigas ay para sa mga talagang nangangailangan. At tinignan lang po namin kung saan marami ang 4P beneficiaries sa buong Pilipinas. At yun ang tinignan namin. Ang mga benepisyaryo ngayong araw na ito, dito sa dala naming bigas, ay ang mga 4Ps. Kinuha namin ang listahan sa 4Ps. Ito po ay kinuha na ng pamahalaan para naman binili na privately. Mientras tanto, dakol na beneficiaries man halis sa manlain-lain na Banwaan sa Camarines Sur ang nagaprobisyar kang serbisyo kang ahensya ng gobyerno na presente sa bagong Pilipinas Servicio Fair sa Nabua, Camarines Sur. Para sa One Media TV48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Mientras tanto, higot na seguridad inilatag kan PNP sa pagbisita kan Sabado ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Aramon taman ang kumpletong details kayo sa report ni Christine Reyes. Mayong naging problema sa naging pagbisita ni President Ferdinand Marcos Jr. kan nakalihis na Sabado sa Banwaan ni Nabua, Camarines Sur para sa launching kan bagong Pilipinas Servicio Fair. Susok Police Major Maria Victoria Abalaing, spokesperson kang Camarines Sur Police Provincial Office, 1,900 PNP personnel sa buot ang pinaglatag para magtaon ng seguridad sa presidente asin mag-asikaso sa bulos kan trapiko. Yes po, generally peaceful po yung naging visit at naging successful po yung pagbisita ng ating Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa Camarines Sur. Ito po nga gawa nung sa
1,900 na kapulisan natin na dineploy natin doon. Nagpadala man subuot nin augmentation ng PNP Provincial Office kan Albay, Sorsogon, Camarines Norte asin ang Naga City Police Office. Ang PNP ang kabali sa nagtaon nin serbisyo sa ginibong Bagong Pilipinas Serbisyo Fair, urog na sa mga nag-renew ning lisensya kan sa indang mga badil. Para sa One Media TV 48 Naga, Cristina Alcanzo Reyes, Newsbreak. Sa iba pang bareta, 2023 bar examination sa syudad ni Naga, matrayumpong nabantayan ka Naga City Police Office as in Public Safety Office. Ang detalye sa report ni Melvin Machado. Ini ang eksena kasubanggi sa luwas kang University of Nueva Cáceres perang oras pagkatapos kang 2023 bar examination asin saro-saro ng pagluwas ka mga bar examinees kunya na taon. Ang tulong aldaw na bar exam digdi sa syudad ni Naga nagpuon kang petsa 17 kasunod kang kasaributan durante campaign na Francia Fiesta. Susug ki Police Colonel Nelson Pacalso, City Director kang Naga City Police Office, maayong naging problema ang Naga City Police Office sa bilog na panahon na pagbantay ninda sa venue kan bar exam ngunya na taon. As far as our assessment, the whole bar examination was generally peaceful. Wala naman tayong incident na recorded during the activity. More or less 549 ang ating examinees for this year. At natapos ng no untoward incident recorded. Naging katuwang man kang Naga City Police Office ang Public Safety Office sa pay kang pagbugtak ni mga barikada para dahil maabala ang paglaog asin pagluwas ka mga bar examinees. The effort, of course, ng ating Supreme Court na sila ang nagtitimo sa atin. Kasama natin ang UNC Security, ang PSO, ang City Government at ang PNP na nagtulong-tulong para sa deployment. Una-una doon sa PSO naglatag sila ng barriers kung sa gayon ay hindi talaga makakapasok agad yung mga civilians. Kaya ang mga examinees natin ay they can freely move out, going in and going out of the school. Para sa One Media TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Mientras tanto, pinag-anunsyo man ni Police Colonel Nelson Pacalso sa ginibong flag racing ceremony ngunya na Lunes ang pagpapaabot subuot nin pasasalamat kan mga personahe kan Korte Suprema huli sa matrayumpong pagmantinir kan pasi orden sa bilog na panahon kan bar examination digdi sa syudad ni Naga. Ipaabot ang pasasalamat ng organizers, yung Supreme Court sa atin. Kagabi ay sinabihan na tayo na sila ay nagpapasalamat sa tulong na inaiambag natin during the conduct of the 2023 bar examinations dito sa Naga City, specifically sa UNC. Sa iba pang issue, dai na nadagdagan ang tulong bilang kang nadakop na nagbalgar sa nagpapadagos na Comelec gun ban sa syudad ning Naga. Susug ki Police Lieutenant Colonel Dario Sola, Deputy City Director for Operation Apuera kan pagbawal na magdara nin badil ngunya na election period, bawal man ang pagdara nin anuman na matarom na bagay o armas. So far meron tayong tatlong na i-record. Ang connection doon sa violation, yung pagdala ng mga deadly weapon. Kasi hindi naman kasi specific na baril lang to include yung mga any kinds of deadly weapon. So we have 3 violators. So far yung last week wala po tayong naitala. Sa pagbabalik kang news break, launching kang Naga City Investment Park ginibo kan Sudma. Iyan asin iba pang mga bareta sa pagwelta kan One Media TV 48 Naga News Break. Dakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa syudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. BMEG Premium, ang totoong premium feeds. Premium quality, gawa sa sariwang raw materials sa state-of-the-art feed mills with consistent high quality. Para hanggang 8 kilos ang dagdag timbang ng alaga. Yan ang BMEG Premium. Sa totoong premium feeds, mabilis na ang paglaki, mabilis pa ang kita. Life at home is better with Unlimited. Unlimited fiber
Enjoy all these for just 1,399 pesos. Get the PLDT Home Fiber Unli All 1399 today. Apply now and have it all, have it all. In life, it's all about performing at 100%, being 100% ready, and having 100% confidence or nothing at all. That's why when it comes to fuel, it's the new and improved Shell V-Power for me. Shell V-Power cleans, protects, and restores engine performance, drive after drive. 100% or nothing. I don't settle for anything less. Sa kapiyastahan kang patrona nin Kabikulan, si Nuestra Señora de Peña Francia. Daitan anggad malingawan na udok na magpasalamat sa saiyang aki asin sa tong kagurangnan na si Hesu Kristo. Sa pagdangog niya sa satong mga pakimaherap na mapundo na ang labi-labing pagtios na pigdara kan COVID-19 pandemic. Bako lang sa satong runa, kundi sa bilog na kinaban sa laog ning haros sobra sa 3 taon. Diyos mananggad an may kapot kan satong mga buhay. Alagad an sa iyang ina, na satukman na ina, an minatabang tanganing makarani kita sa iya, lalong-lalo na sa panahon nin pangangaipuhan asin katibaadan. Viva la Virgen! Viva el Divino Rostro! Ini po, si Gabi Bordado, ang boses kang tercer distrito kang Camarines Sur sa Kongreso. One Media TV48 Naga Peña Francia coverage is powered by PLDT Home and presented by Naga College Foundation, home of the champions, leap into the future. Angela Trading, presyong maaasahan sa kalidad na mapagkakatiwalaan. With branches at Win-Win Mall, Grandmaster Mall, Iriga City, Nabua, Calabanga, Pili, Baao, Daet, Polangi, and Ligao. Gold Glofa Builders, Mr. Nonoy Villafuerte Magtuto. BMEG Premium, sa totoong premium feeds, mabilis na ang paglaki, mabilis pa ang kita. Tres de Calibre Security Services, Filipino Shell. Download the Shell Go Plus app now. Summit Hotel Naga, located at Robinson's Naga Complex, Naga City. For reservations, call 0998-888-7788 or visit www.summithotels.ph. Julia Outdoor Advertising. Call us at 0917-138-4930. Dakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Sa pagpapadagos kan mga bareta, Naga City Industrial Park madaranin dakul na investment asin trabaho sa mga taga-Naga asin sa mga kataid na banwaan. Launching kan NCIP ginibo kasudma. Ang detalye sa report ni Melvin Machado. Sa paagi kang Presidential Proclamation No. 299 na ideklara ang Naga City Industrial Park na may hiwas na 25 hectares bilang Special Economic Zone. Kang Sabado ginibo ang official launching kaini na pinanginutan ni Naga City Mayor Nelson Legacion, Engineer Emeterio Aman, layo ang developer asin Director General Tereso Panga kang Philippine Economic Zone Authority. 3, 2, 1. Kindly unveil the vessel registration. A round of applause to enjoy realty. Huli kaini naglalawom si Naga City Mayor Nelson Legacion na inina ang madara ni mas pagpatalubo kang ekonomiya sa syudad asin lugar kung saan ini namumugtak. Ano po ang buot sabihon kaining NCIP para sa Naga? Ang pagkakaigwa po nin industrial zone nagpapalangkaw sa potential kan sarong lugar na mag-inganyar nin mga investment particularmente sa export, manufacturing, na dakula po ang naitatabang sa pagtalubo kan ekonomiya. Sa lado kang developer na si Engineer Emeterio Aman, siniguro kaini na maisasabay ang pag-ataman kang kapalibutan sa pagdevelop kan lugar. It is our vision to create a true
form of green development, a development that promotes coexistence of man and nature, a development that will help mitigate the effects of climate change and global warming in the city. Para kay Philippine Economic Zone Authority Director General Tereso Panga, dai na dipisila na mapirmahan ni Presidente Marcos ang Presidential Proclamation para sa Special Economic Zone, hulita sa ini sa mga programa subot kang presidenteng administrasyon na suportahan ang mga lugar na maparambong kang ekonomiya. President Marcos proclaiming Naga City, it needs no convincing at all. I mentioned that he's the most aggressive in promoting not just the Philippines but especially economic zones. So if you recall, in the first zone of the President, he mentioned that he will give his full support to eco zones to attract productivity enhancing investments in strategic industries. Para sa One Media TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Mientras tanto, pinagpromesa ni Naga City Mayor Nelson Ligacion na ang lokal na gobyerno kan siyudad ning Naga ang bahala sa mga pagpapakaray kan tinampo sa luwas kan economic zone pati na ang public utility. Sa luwas kan ecozone, inako man kan lokal na gobyerno kan Naga ang obligasyon para sa magkakanigong patinampo asin public utilities. Sinisiguro ta po na uutubon man ini kan sa tuyang presenteng administrasyon. Sa police report, arestado ka nakalihis na Sabado sa barangay Haring Kanaaman, Camarines Sur sa paagi ng anti-drug buy-bust operation kan Regional Police Drug Enforcement Unit Team Camarines Sur asin Team Naga, Municipal Police Drug Enforcement Unit, Police Drug Enforcement Group Special Operations Unit sa pakikipagkoordinar sa PIDEA Bicol, ang tulong sospek na sinda Dexter Brazal kan Magaraw, Camarines Sur, Francisco III Noel Obias kan Kanaaman, Camarines Sur, asin Raymond Madera kan siyudad ni Naga. Nakumpiskar sa mga sospek ang 1.1 kilo nin subot shabu na nagkakantidad 7.48 million pesos. Apwera ka ini, may 5 pang gramo nin pinaalang na dahon nin marijuana ang nakumpiskar kan mga otoridad na nagkakantidad 600 pesos. Padagos na pinag-iimbestigaran ngunyan ang sospek na yaon sa kustodiya kan Kanaaman Municipal Police Station. Sa iba pang police report, imbis na makatipid ang biktimang 54 anyos na residente kan Philobel Subdivision, Barangay Kalawag, Siyudad ning Naga, sa pagbakal nin pintura, mas lalo siyang nalugi matapos makipagtransaksyon online sa suspect na pintor asin residente kan Barangay Concepcion Pequeña, Siyudad ning Naga. Nabakal kan biktima ang sarong lata nin pintura sa kantidad na 450 pesos. Alagad kang saya ining bukasan, baybay ang laog kan lata. Kung kaya nagpaabot ininin reklamo sa Police Station number 2 kan Siyudad ning Naga. Nagpabakal ng pinta. Tapos 4 liters, 1 gallon. So pagbukas, kampinta ang laman, bye-bye. So by the way, na-action na natin yan. So nahuli din natin yung tao naka-detain sa Police Station 2. So hinihintay natin na mapailan ng kaso. Padagos sa mga bareta, Estudyante Kanaga College Foundation nagdarang onra sa katatapos na ASEAN Gender and Development Regional Competition sa Albay. Ang detalye sa report ni Karin K. Escaro. Nagpahiling nintibay asin talino ang duwang estudyante kang Naga College Foundation na sinda Aubrey de la Cruz asin Clyde Rarisa sa ASEAN Gender and Development Regional Competition na pinag-ibo kang PET sa 12 hasta PET sa 13 ng Setyembre sa Daraga sa probinsya nin Albay. Kusog buot na naging puhunan kang pambato kang Naga College Foundation na si Aubrey de la Cruz na nag-ikawalong pwesto sa 30 nagpartisipar sa spoken word poetry. In preparation with this spoken word poetry, nilakasan ko lang loob ko. All I have to do is to face the consequences. Win or lose, laban lang. Inadapt ko lang yung pagiging tiger na kahit anong mangyari dapat ibuboost mo yung
yung 100% na confidence mo para maipahiling sa gabos na you're a tiger. I'm from NCF. Para man kina Risa na nag-ika-20 sa 31 nagpartisipar sa Godvocate Super Quiz B, sarong magayon na eksperyensya sa arog niyang first-timer na maglaban sa prestiyosong kompetisyon. It was a joyful experience for me, and at the same time, it is an honor to bring the pride of NCF, or to bring the name of NCF on a regional level. It is fulfilling, and parang it is not just me competing there sa Legazpi, but it is also having a representation from my community. Sa huri, nagpaabot din pasasalamat asin minsay ang duwa sa mga taong nagtabang, asin nagtiwala sa saindang kakayahan asin sa bilog na komunidad kang Naga College Foundation. Sa coach ko, thank you so much, Sir Arnel, for pushing us and na malagpasan yung battle and the competition itself. I am extending my deepest gratitude to Ma'am Marivic Balance, our director for OSS, for trusting us with our abilities, and to Sir Arnel Balid. Thank you for the continuous motivation and upliftment from the very beginning, and I think I did you all proud. And to my fellow NCians, I hope that I made an exemplary figure to everybody. Para sa One Media TV48 Naga, Karen K. Iscaro, Newsbreak. Sa iba pang bareta, mga kabaling eskwelahan sa Bukal Season 5 padagos nagpapahiling nin tibay. Aramon ta ang mga update sa report ni Kyla Casulia. Sa pang-apat na simana kan kawat, nasungkit kang Annunciation Seniors, UNC Junior, Pasakaw Academy asin NCF Cubs ang siindang kapangganahan. Ini sa nagpapadagos na Season 5 kan Bicol University's Colleges and Athletic League. For the three, and it was good. Atienza with the ball, passes to his teammate Mariscal, floater, that's good, using the board for that two-pointer. Maugmamanan pa sa Pasakaw Academy White Tigers, aninhuli tainian sa indang pangaduwang gana ngunya na season. Pinagpraktisan lang po namin yung mga shooting para po mas may laban kami sa mga Mariners po. Masaya po ako at nagpapasalamat po ako sa coaching staff at sa mga kay Ma'am Raquel po, tsaka kay Sir Joel, kay Sir Mario, yan lang po. Mientras tanto, Naga College Foundation Tigers Cubs naiulian sa indang inot na kapangganahan kontra Annunciation Junior Panthers kang nakaaging Domingo sa score na 76-90. Now Manzanares. For the three, and it was good. Pinabistuman na best player of the game si Von Hernandez na nakakuanin 16 points sa kawat ninda kontra Panthers. Dakula man ang pasasalamat niya sa saindang presidente, coaches asin sa bilog na NCF community. Siyempre, pasalamat po kay Pres Mario sa supportahin sa NCF community, kila coach and kila mama po and papa sa mga kapatid ko and kay Tricia po. Para sa One Media TV48 Naga, Kyla Casulia, Newsbreak. Asin yan ang mga bidang baretang nakalap kan mas pinakusog na puwersa kan One Media TV48 Naga News and Bicol Affairs. Dahil malingaw na i-follow ang samuyang official Facebook fan page One Media TV48 Naga. Ako po si Mark Mendoza. Padagos kaming mahatod din mga baretang garantisadong nangingenot as sinapapanahon. I-hit ang subscribe button sa samuyang official YouTube channel, One Media TV48 Naga, tanganing updated kita sa mga bareta asin istoryang bida. An Bicolano. Ako si Antoinette Eduardo asin ini, an One Media TV48 Naga Newsbreak. Dakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ang police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. May problema ka ba sa iyong paningin? May sagot tayo dyan. Naga Optical Clinic with modern apparatus, computerized eye refraction, wide variety of latest fashionable frames, special and custom lenses, contact lenses at mga sunglasses sa abot kayang halaga. Naga Optical Clinic, complete optical laboratory, eyeglasses made while you wait. Naga Optical Clinic. Viva la Virgen, viva el Divino Rostro. Sa tahaw kan mga pag-angat sa buhay, sa ibong kan mga kagabatan asin kasakitan,
Kitang sa iyang mga aki, may ina na nakaantabay, nagigiya asin nagtatabang. O mahal na ina, Virgen de Peñafrancia, kami dagos mong giyahan, pasiring sa mas hararong na pagtubod asin pagsarig sa kagurangnan. Ini po si Nonoy Villaferte Magtuto, nagpapaabot sa Indogabos nin maumbang kapiestahan ni Señora de Peñafrancia, ang satuyang patrona, ina tagabos ng mga Bicolano. Viva la Virgen, viva el Divino Rostro, viva ang satuyang ina. Happy Fiesta po sa Tuya Gabos. One Media TV48 Naga Peñafrancia coverage is powered by PLDT Home. Brought to you by Congressman Gabi Bordado, Tercer Distrito, can Camarines Sur. Eternal Gardens, Naga City, a glimpse of heaven on a patch of earth. Naga Optical Clinic, your trusted companion to eye care. Lias Angeles Street, Naga City. Aguila Glass, the original and #1 windshield and auto glass supplier in the Philippines. Carl's Catering, the best food catering service provider in the Bicol region since 1990. Ako Bicol Party List, katabang na kasurug pa. Joy Style Furniture, first-class furniture with showroom at Concepcion Pequeña, Naga City, fronting Ago Foundation. Jinky Salon and Spa, located at Sampaguita Street, Naga City Subdivision, Naga City. Digital Graphics Printing Services, located at Orsini Building, Peñafrancia Avenue, Naga City. NCF Indoor Firing Range, the first world-class indoor firing range in the Bicol region. Dream Out Production by Joy Mark Maduya. SM City Naga, Avenue Plaza Hotel. And in part by